Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseerias tahaksin ma veidi rääkida lähemalt Revit tarkvaras olevatest materjalidest ja täpsemalt siis materjalide füüsikalistest omadustest, parameetritest, mis on siis kättesaadavad 2013. Versioonist alates. Ma olen teinud siia kaks tavalist seina, need seina stiilid või tüübid on kättesaadavad vaikimisi projekti mallis ja kasutanud selleks töövahendit Wall ja Wall Architectural. Kui ma nüüd klikin ühel seinadest, võtan kõigepealt selle ühe komponendilise seina ja seejärel vaatan selle parameetreid, klikkides nupul Properties ja Edit Type. Avanevas dialoogis kerin alla poole, siis ma näen, et siin on sektsioon Analytical Properties ja muuhulgas on siis siin nii U kui R-i väärtus, aga need on hetkel tühjad. Ehk siis selle seina tüübi juures just kui neid ei ole paika pantud või neid ei ole arvutatud. Ja siia lahtritesse ma ei saa otseselt ise kirjutada midagi. Samas, kui ma nüüd sellest dialoogist lähen korra välja, Cancel, ja võtan teise seina tüübi ja teen siin seda sama, klikin nupul Edit Type ja liigun jällegi dialoogi alla ossa, siis ma näen, et selle seina juures on olemas nii U-väärtus kui ka R-väärtus. Ehk siis need on arvutatud. Ja arvutatud on need siis lähtuvalt valitud materjalidest. Ja need materjalid on lisatud siis meil erinevatele seina komponentidele. Nii et me saame siis just nimelt komposiit seina tegeliku U-väärtuse lähtuvalt sellest, milliseid materjale oleme kasutanud. Ja järgnevalt vaatamegi, kuidas on võimalik materjale redigeerida, kuidas on võimalik kontrollida, et materjalidel on need füüsikalised omadused lisatud selliselt, et meil arvutatakse siis konkreetse seina U-väärtus. Ja seda U-väärtust mõistagi antud juhul me saame kasutada ka energiaarvutustes. Need moodulid on siis Revit tarkvara sisse ehitatud, nii et meil väheneb selline topelt töötegemine, sisestamine. Hetkel lähen siis veel kord sellest dialoogist välja ja vaatame, kust kaudu me pääseme siis nendele materjalidele ligi. Juhul kui me soovime materjalidega tegeleda lihtsalt andmebaasi tasemel, et kõigepealt materjale luua, mitte otseselt siis seda komponendile lisada, siis me leiame materjalide dialoogi Manage paani pealt ja Materials. Klik selle nupul. No Autodesk tarkvara kasutab ühtset materjalide andmebaasi, kuid samas tuleb rõhutada, et okei, materjalid on küll ühtses andmebaasis, kuid erinevates tarkvarades me saame siis materjalidega liita erinevaid parameetrite klasse või kategooriaid. Nüüd avanevas dialoogis on meil erinevad sektsioonid. Kõigepealt me näeme siin üleval sektsioonis on need materjalid, mis siis on hetkel antud projektis saadaval või mis on siis siia lisatud. Seejärel me näeme alumises sektsioonis tarkvaraga kaasa tulevaid materjalide andmebaase. Need on siin grupeeritud, on niimetatud Autodeski materjalide grupp ja on siis AEC, ehk siis arhitektuursete materjalide grupp. Emba kumba me siit valime, meil on võimalik siis omakorda valida siit alamkategooria ja seeläbi näha siis erinevaid üksikuid materjale, mis sellesse kategooriasse kuuluvad. Need kaks sektsiooni, alumine ja ülemine, on selles mõttes üksteisest sõltumatud, et kui me soovime nüüd materjali redigeerida, siis me peame selle materjali kõigepealt alumises sektsioonis ja ülemises sektsiooni, ehk siis projekti tõstma. Seda me hetke pärast ka vaatame. Kui me oleme selle siia projekti lisanud, siis me saame hakata redigeerima nende materjalide parameetreid. Ja materjalide parameetrite redigeerimine või ka siis kontroll käib väga lihtsalt. Ma teen siis valitud materjali peal lihtsalt topeltklõpsu või materjali reaale liikudes ma näen ka sellist pliiatsi ikooni siin paremas servas, klikin selle pliiatsi ikoonil ja avaneb täiesti omaette dialoog. Selles dialoogis on nüüd erinevad parameetrite grupid, mis siis on külge liidetud selle konkreetse materjaliga. No materjalideks võib olla näiteks kivi, võib olla klaasvill, võib olla kivivill, võib olla eps ja nii edasi. Erinevad materjalid siis. Ja igal materjalil on sõltuvalt tootjas siis erinevad parameetrid. Me ilmselt Revitiga töötades oleme siiamaani põhitähelepanu pannud materjalide juures ainult sellele visuaalsele küljele, mis siis näitab, milline see materjal renderdades või ilupildil välja näeb, siis see on ainult üks pool sellest materjalide parameetrite ringist. Nimelt, kui ma vaatan nüüd siin avanenud dialoogis sektsiooni Assets, siis siin on aspektide veerg. Ja hetkel minu poolt valitud materjal omabki selliseid kahte põhilist aspekti, mis kirjeldavad, kuidas materjali visuaalselt näidatakse, kuidas see näeb välja näiteks lõikes, vaates ja nii edasi. Nii et graphics ja appearance sektsioon. Appearance sektsioon muidugi mõiste siis mõjutab renderduste ilupilte. Kuid lisaks nendele kahele aspektile on võimalik lisada veel kaks juurde ja seda siis Reviti tarkvaras. Erinevates Autodeski tarkvarades on erinev arv aspekte, mida me saame ühe materjali külge panna. Revitis on kokku neid neli, lisaks sellele graphics ja appearance variandile. Kui ma klikin siin ülal paremas nurgas vastaval nupul, siis on mul valika physical ja thermal.
Nüüd appearance on omakorda hall seetõttu, et see on juba lisatud. Ma ei saa nagu ühele materjali öelda, et tal on kaks samasugust parameetrite gruppi. Et näiteks ühel materjalil on kaks erinevat füüsikalist parameetrite gruppi. Ikka korraga saab olla ainult üks. Ja seetõttu siis appearance on siin juba olemas. Mul on ainult võimalik valida siis kaks lisaks on physical ja thermal. No graphics on alati olemas materjalil. Küll aga siis sõltuvalt nüüd sellest materjalist, mille me parasjagu valime kas siit alumisest sektsioonist või oma olemasolevast projektist. Need kaks physical ja thermal võivad olla ja võivad ka mitte olla. Ja see on ka see põhiline erinevus, miks me osadel seintel näeme seda U-väärtust ja miks osadel seintel ei näe. Nimelt osadel seina tüüpidel on need parameetrite gruppid lisatud ja osadel ei ole. Seega ma lisan nüüd need kaks lisagruppi, physical, seejärel ma saan valida nüüd avanevast lisadialoogist, jällegi olemasoleva füüsikaliste parameetrite gruppi. Sisuliselt ma ütlen materjalile see, mida ma siis defineerin, et näiteks kas see on metall, kas see on puit, kas see on betoon või mille laadne see on. Ja sellest lähtuvalt ma saan sellele kategooriale iseloomulikud parameetrid, mida ma saan siis omakorda selle konkreetse materjali juures muuta. No hetkel on meil siin valitud suvalise nimetusega materjali tüüp. Oletame, et antud nimetusega soovin kasutada betooni parameetrite gruppi. Ma teen topelt klõpsu selle real ja nüüd siia Material Editor aknasse ilmub ka vastav uus rida, Concrete. Ma lisan siia kohe ka thermal, mis siis mõjutab just nimelt seda U-väärtust, energeetilist poolt. Valin thermal ja ilmselgelt ma võtan ka siia nüüd sama tüübilise alamkategooria, et siis ka konstruktsiooniliselt ja soojuslikult ma kasutan ikka sama gruppi, et ka siis concrete, jällegi topelt klõpsel real. Ja kui ma olen lisanud nüüd siis vastavad aspektid, siis ma rohkem neid lisada ei saa või tuubeldada ei saa. Järgmine etapp on nüüd, kus ma saan hakata muutma nende parameetrite gruppide üksikud väärtuseid. Kui ma vaatan physical sektsiooni, siis on mul siin omakorda physical properties ja erinevad gruppid. Ja tähele tuleb panna siis seda, et tõesti sõltuvalt nüüd millise gruppi ma võtan, et kas betooni, puidu, siis on need parameetrite gruppid siin all erinevad. Kuna hetkel ma võtsin betooni, saan panna surve tugevuse, saan anda ka materjali tiheduse, et need väärtused on kõik muudetavad, see ühik tuleb siia siis automaatselt ühikute süsteemist, nii et piisab sellest, kui ma valin lihtsalt selle rea ja trükkin siia uue väärtuse, näiteks 1500 ja see ühik tuleb sinna siis automaatselt järgi. Ja sama kehtib ka nüüd soojuslike parameetrite poole pealt. Thermal, klikin selle real ja ma näen siis jällegi nüüd sõltuvalt materjali kategooriast nüüd erinevaid parameetrid, mida ma saan siin redigeerida. Hetkel siis huvitab mind näiteks thermal conductivity soojusjuhtivustegur, mille ma saan siis sellele konkreetsele materjalile lisada. Muidugi mõista, see on koefitsient, nii et sõltuvalt nüüd sellest, kui paksule või laiale komponendile ma selle konkreetse materjali nüüd lisan, sõltuvalt sellest siis on see konstruktsioon soojapidavam või vähem soojapidavam. Nii et siin ma saan siis lisada thermal conductivity, tensity, tihedus, kaks põhiväärtust, mis mind hetkel huvitavad. Ma ei saa parameetrit siit selles mõttes kustutada, et oletame, et ma ei tea selle konkreetse materjali seda väärtust, siis ma ei saa seda kustutada, ma saan küll panna siia lihtsalt null väärtuse, aga ma pean siis olema teadlik, et tõesti minu arvutusmoodul neid parameetreid ei kasuta. Kui ma peaksin soovima näiteks mingil hetkel selle konkreetse materjali juures valida midagi ümber, valida näiteks hoopis teine varem valmis tehtud füüsikaliste või siis soojuslike parameetrite grupp, siis ma saan seda teha, tehes selle rea lõpus oleval nupul Replaces Asset ja saan valida uuesti siit Asset Browser dialoogis siis endale meelepärasema. Nii et kõik need muudatused, mis ma teen, nendele ma annan üldjuhul alati mingi iseloomuliku nimetuse, no näiteks et võib-olla sellega ma soovin esitada konkreetse tootja mingit kergblokki, siis ma kirjutan siia selle vastava nimetuse nii, et ta oleks hiljem ka eristatav ja vajadusel saan seda kasutada ka mõne teise materjali loomisel. Võib-olla seal on ainult mõni üksik parameeter siis veidi teissugune, aga oluline on anda siis nimetused nii, et ma ei kasutaks neid samu vaikimisi nimetusi, sest siis hakkavad tekkima sinna sellised veidrad numbrid järgi ja neid on väga raske nagu hiljem aru peale panna. Just siis, kui on vaja valida neid ümber asset browser ja ma peaksin leidma siit nüüd endale siis materjali kategooria, mida ma tahan asemele võtta. Nii et ikka annan sellele sellise mõistliku nimetuse. Ma saan neid kopeerida siin ja seejärel saan ka siis muuta neid
vastavaid parameetrid alumistes sektsioonides. Ja kui need muudatused on tehtud, siis ma saan klikkida Done nuppu peal ja need parameetrid on rakendatud nüüd sellele konkreetsele materjalile ja see materjal eksisteerib hetkel projektis ja seda saab siis omakorda kasutada konstruktsioonidel. Nii et selliselt käib see materjali loomine, redigeerimine Revit tarkvaras. Mul on võimalik ka luua materjalide raamatukogusid, mis siis on salvestatud täiesti omaette failidesse ja seeläbi on mugav neid materjale vahetada ka erinevate firmade ja arvutite vahel. Kuna ei ole mõistlik kõiki neid erinevaid materjale luua nüüd sellesse projekti malli, vaid pigem hoida neid omaette raamatukogus ja kasutada vastavalt vajadusele, et siis just nimelt on mõistlik luua oma enda materjalide kogum, saan selle siin salvestada, endale meelepärast asukohtad on siis nagu lingitud. Nii pea kui ma sinna uue loon, võtan siit näiteks Create New Library, saan valida siin asukohaks, näiteks hetkel panen desktopi, panen võibolla siin Est materjalid nimeks ja seejärel Save, siis see ilmub mul nüüd siia nimekirja ja siia ma saan hakata looma uusi materjale. Uue materjali loomiseks sellesse raamatukokku ma võin kasutada all nuppu Create a New Material in Document, aga võin ka neid materjale olemasolevatest gruppidest kopeerida siis enda uude materjalide raamatukokku. Teen parema klõpsu, võtan Add to ja siis Est materjalid. Ja seejärel saan juba redigeerida seda materjali. Aga jällegi materjali redigeerimiseks ma pean selle tõstma kõigepealt siia hetkel aktiivsesse projekti. Ja teen siin topelt klõpsu. Juhul kui nüüd sama nimega materjal juba eksisteerib, siis hoiatatakse meid, et me kirjutame üle. Nii et see on oluline vahemärkus. Võin panna siin keep post, sellisel juhul luuakse lihtsalt nimeline koopia ja lisatakse see number sinna lõppu, et see on tegemist on topelt materjaliga ja saan seejärel redigeerida jällegi selle parameetreid. Nii et selliselt valmib minu enda materjalide andmebaas. Nüüd vaatame, kuidas neid materjale on võimalik redigeerida siis olemasoleval seinal näiteks. Ma lähen sellest dialoogist korra välja, kuna selle dialoogi ma avasin just nimelt Manage paani pealt ja Materials. Kui ma soovin konkreetse komponendi materjali vahetada, muuta selle parameetrit, siis ma ikkagi lähtun sellest, et ma valin selle komponendi kõigepealt, antud juhul siis seina, seejärel klikin Edit Type nupul Properties aknas ja avanevas dialoogis on mul sektsioon Construction ja Structure, klikin nupul Edit. See dialoog peaks olema tuttav kõigile, kes on loonud uut seina tüüpi, aga võibolla ei ole niivõrd suurt tähelepanu pööranud siis materjalide sektsioonile. Et jah, me oleme valinud siin küll visuaalselt õige materjali, mis ilupiltides, lõigetes vaadetes annab selle ettekujutuse, et aha, see on kivifassaad ja see on krohvitud pind. Aga teiselt poolt materjali füüsikalised omadused on jäänud tahaplaanile, sest sellist võimalust ja sellisel kujul ennem olnud. Kui me avame selle dialoogi, mis siis kannab nimetust Edit Assembly, siis me näeme ka siin juba, et meil on antud seina juures siis arvutuslik R-väärtus ja U-väärtus on selle pöördväärtus siis. Ja? Kui ma nüüd soovin muuta mingit materjali, siis ma ikka tegelen siin Material veerus ja võtan hetkel siis Canva osa Structure 1, klikin vastaval lahtril, kus on siis lisatud see materjali nimetus, siin on ka kolm täpikest ja põhimõtteliselt avatakse nüüd see sama materjalide dialoog. Ainsa vahega, et nüüd on mul võimalik redigeerida selle konkreetse materjali parameetreid või siis hoopis valida mõni muu materjal sinna. Aga muus osas redigeerimine on sama. Ta näitab mulle siin hetkel seda materjali, mis kehtib sellel konstruktsiooni osal. Ja võin siin siis klikkida nupul Edit ja seejärel kontrollida või siis redigeerida neid parameetreid. Ja muidugi tasub meeles pidada, et mõistlikum on siis pigem materjale kopeerida, kui see, et me testime ühe ja sama materjali juures erinevaid parameetrite väärtuseid. Pigem ikkagi liikuda selles suunas, et me tekitame endale vajalike materjalide raamatukogu ja hiljem on neid lihtsam valida. Nii et siit on mul võimalik siis valida soojusjuhtivuse teguri näol mõni teine väärtus. Hetkel ma siin kasutan suvalisi väärtuseid, panen näiteks siin 0.6, seejärel Done ja nüüd OK. Siis selle muudatuse peale reageerib kohe ka meil nii U-väärtus kui ka siis R-väärtus. Ja neid väärtuseid konstruktsiooni lõikes on siis võimalik arvesse võtta juba arvutustarkvarades. Arvata võib, et kui me näiteks muudame selle konstruktsiooni paksust, hetkel on siin 190, aga panen võibolla siin näiteks 400 mm selleks paksuseks, siis jällegi R-väärtus muutub. Sein on nüüd soojapidavam, R-väärtus kasvab, teises on U-väärtus väheneb. Ja kui ma klikin siin dialoogis OK, siis uuendatakse ka U-väärtus Analytical Properties sektsioonis. Klikin siin ka Apply ja OK. Aga mis siis saab selle seinaga, kus me hetkel ei näinud seda arvutuslikku U-väärtust?
Põhimõte on sama. Ma pean kontrollima, kas sellele konstruktsioonile on esmalt lisatud materjal. Ja kui materjal on lisatud, kas sellele materjalile on lisatud siis füüsikalised omadused, parameetrid. Ma valin selle väiksema seina. Jällegi Properties aknas, valin Edit Type ja seejärel avanevas dialoogis Type Properties, Structure, Real, klikin nupul Edit. Ma näen, et materjalide veerus on mul hetkel märge by category. Ehk siis ma võin kindel olla siin hetkel selles, et tõepoolest materjalide füüsikalisi parameetrid ei ole lisatud ja seetõttu ka R-i väärtus on siin hetkel 0. Kui ma soovin seda materjali siia külge panna, siis ma klikin vastaval lahtril ja jällegi siin kolmel täpil. Ja nagu ikka, avatakse jällegi materjalide brauseri aken. Ülemises sektsioonis ma näen neid materjale, mis on hetkel projektis saadaval ja alumises sektsioonis saan valida siis neid materjale, mis on eelnevalt tehtud või korrigeeritud erinevates materjalide andmebaasides. Kui ennist me rääkisime, kuidas teha siia uut materjalide andmebaasi, siis see protsess on isenest väga lihtne, aga andmete kokku kogumine erinevatelt tootjatelt see lihtsalt on aeganõudav. Samas, see töö mingil hetkel tasub ära, sest me saame seda infot kasutada korduvalt. Ja ma olen loonud ka sellise lihtsama Eestis saada olevate materjalide andmebaasi. Esmalt aga ma kustutan selle siit ära, parem klõps ja remove library, ja linkin siia nüüd ühe teise andmebaasi, jällegi Open Existing Library, ja võtsin üles, kus kohas see mul asub. Nüüd kui ma linkin selle materjalide andmebaasi, siis ta jääb linkituks projektist projekti, kuniks ma seda siis sealt maha ei võta. Linki siis maha ei võta, mitte otseselt ei kustuta ära, ja andmebaas jääb ikka alles, faili kujul. Valin selle. Ja seejärel ma näen, et ma olen siia alla lisanud siis erinevat tüüpi materjalid, no näiteks kerkblokid, täisblokid, aga ka siis erinevad soojustusmaterjalid, kivivill, klaasvill, erinevad viimistusplaadid, puitkiudplaadid, puitlaastplaadid, ka kipsplaadid. See on loodud siis lähtuvalt sellest, millised andmed on erinevatel tootja veebilehtedel kätte saadavad, kuid põhirõhk on siis ikkagi olnud nende soojusjuhtivus koefitsientide väärtustel. Need, mis siis hakkavad mõjutama, mis saab olema meie konstruktsiooni uuväärtus. Ja need on üldjuhul siis kõikidel tootjatel ka veebilehtedel olemas. Enamus materjalidele on lisatud ka materjali tihedus, kuid vähematele siis materjali survetugevus, mõistegi kanvatele konstruktsioonidele on sellist infot lihtsam välja võtta, seal on ka see oluline, et tuleb siis meeles pidada, et mitte kõiki andmeid ei ole nagu lisatud, mis seda materjali defineerivad, aga just soojuskoormuse poole pealt on oluline see soojusjuhtivus, koefitsient ja seda me kasutame ikka siis thermal sektsioonis ja osadele materjalidele ka siis tihedused. Ja mõistegi on kasutatud siin siis neid nimetusi, mis üks-üheselt ka ütlevad, millega on tegu, mis on tootja. Ja ka märksõnade hulka ma olen üldjuhul kirjutanud selle, et mis on need standard paksused, mida on võimalik siis antud materjali juures saada. No, kõik tootjad üldjuhul ütlevad, et on ka erimõõtusid, aga erimõõtudest me siin hetkel andmebaasides ei räägi. Ja sellise lisainfobaasil on meil võimalik siis ka otsida selles materjalide andmebaasis meile sobivaid või siis erinevaid materjalide tüüpe. Näiteks kui ma panen siia üles paremasse kasti kerkblokk ja 200 mm, siis ma otsingu tulemusena näen, et vaat sellised tootjad selliste kerkblokki tüüpidena on saadaval. Neid tooteid tehakse sellise paksusega. No ma pean muidugi seda paksust teadma, et loomulikult ma ei saa siia suvalist ebastandardset mõõtu panna, et panen siia ala 201 mm ja siis loodan, et mulle leitakse ka. Ei, kindlasti mitte. Aga jah, ma saan siit valida siis endale meelepärase. Ja näiteks võtangi siit võibolla Aero Classic. Ma näen peale selle materjali siis lisamist enda projekti ka selle parameetrid ikka läbi Edit Material nuppu, et seda blokki on saadaval ka tegelikult 250 mm, 300 mm, mida oleks võinud panna ka otsingusse, hetkel siit sulgen. Ja kui ma nüüd vajutan omakorda siin dialoogis OK, siis see materjal lisatakse sellele konstruktsioonile. Ja mitte ma ei vali siis erinevat materjali sõltuvalt nüüd selle paksusest, vaid ikkagi materjal on üks see sama. Paksuse ma timmin omakorda siin veerus thickness. See on selles mõttes lihtsam tööprotsess. Ja ma näen, et 200 mm on mul siis R-väärtus 2. No, ma tean, et U-väärtus on selle pöördväärtuseks 0.5. Selgemas selge, et siin mingist soojapidavust konstruktsioonist me ei räägi. Sellise konstruktsiooni juurde on vaja kindlasti ka soojustusmaterjali. Ja sõltuvalt nüüd sellest, kas ma siis redigeerin olemasolevat seinakonstruktsiooni, nagu me tegime eelnevalt, või siis lähtun mingist ühekomponendilisest seinakonstruktsioonist ja hakkan lisama siia komponente, näiteks siin siis klikin nupul Insert, seejärel tõstan selle ülesse poole ja selle funktsioonina ma näitan, et tegemist on Substrate
ja võtan siia näiteks isolatsiooni materjali. Klikin jällegi kolmel täpil. Seejärel jällegi avaneb materjalide aken. Jällegi panen otsingusse. Võib-olla huvitab mind hetkel EPS ja no, näiteks 200 mm. Siis ma näen, et sellise paksusega on seda konkreetset materjali olemas, aga võib-olla ma panen võib-olla 2x100 mm, et siis ma võin panna ka EPS 100 mm ja hoopis suurem valik erinevaid tootjamaterjale siis või tooteid. Ja võtan siit näiteks fassaadile EPS 50, teen topeltklõpsu. Ma saan jällegi kontrollida, kui ma ei tea täpselt või ole kataloogi käepärast, et millise standardpaksusega seda konkreetselt tehakse lisaks sellele 100 mm. Et kui ma tahan 200 mm saada, siis ma võib-olla panen 2 kihti seda või siis on mul näiteks see saadav ühe paksusena, 200 mm kohe. No hetkel ma siin näen, et seda on vaikimisi standardina saada ainult maksimum 100 mm. Nii et võib-olla siis panen 2 kihti. Ja seejärel jällegi okei. Okay. Selgemas selge on, et see R-i väärtus enne ei muutu, kui ma olen pannud ka paksuse siia veergu, thickness, nii et panen siia nüüd omakorda 100 mm. Ja nüüd juba R-i väärtus on märksa parem. Ja selliselt on mul võimalik siis vaadata, milline on see U-väärtus erinevatel konstruktsioonidel. Ma võin siin läbi mängida ka erinevaid olukordasid, et okei, okay, sellise materjaliga ja 100 mm on see R-i väärtus siin hetkel selline, aga nüüd kui ma võtan siia mõne teise analoogse materjali, innovatiivsema võib-olla siis, või tahan lihtsalt võrrelda EPS-i ja võib-olla villa näol, annan siia võib-olla uuesti EPS ja silver ja võtan siit näiteks see kord EPS-term EPS 60 silver, jällegi topelt klõps, valin materjali, okei, okay, enne oli 4.38, no nüüd on 5.12, eri väärtus läheb suuremaks ja tõepoolest silveri nimelise toote juures lubatakse paremat ka U-väärtust. Ja kui ma olen selle esmase valiku teinud, siis ma saan klikkida okei okay peal. Nüüd ma näen siis ka seda pöördväärtust, U-väärtusena 0.19, no see on juba väga hea võiks öelda või rahuldav. Aga mul on võimalik ka vaadata erinevaid variante, et võib-olla kasutan hoopis siis kergplokkidest puhast plokki, mis on siin laiusega isegi 500 mm ja soojustust ei pane. Variante on erinevad, mida saan siis niivisi tekitada, läbi mängida. Kuid üks asi muidugi veel, et projektist projekti kujunevad ikka ja jälle siis sellised tüüp konstruktsiooni lahendused. Need oleks mõistlik salvestada siis Revit'i perekondade näol. Et saan siis olemasolevat ümber nimetada või dubleerida tablikeid nii, et mul see seina konstruktsioon oleks edaspidi juba antud võtmes, antud materjalidega kasutatav, et ma peaks jälle otsast peale hakkama. Et ma võin seal teha muudatusi, aga eks siis tüüp lahendused oleksid eelnevalt valmis tehtud. Ja klikin siis omakorda siin ka OK. See materjal on nüüd siis lisatud. Lisaks on see siis ka konstruktsiooniliselt nüüd paksem. Rõhutada tuleb muidugi seda, et nende materjalide andmebaasis ei ole mul visuaalset esitust muudetud. Et kui on kivi selline vaikimise esitus, siis ta on kivi vaikimise esitus, et ei ole nagu eristatav, et oh, see on aeroki blokk ja see on vibo blokk või et see on EPS ja see on vill, et seda ei ole tehtud. Põhirõhk on ikkagi just nimelt soojusjuhtivuse teguritel või siis ütleme lõptulemusena sellel U-väärtusel, mida siis saab kasutada omakorda energeetiliste arvutuste läbiviimiseks, lähtudes siis reaalsetest materjalidest ja reaalsetest füüsikalistest suurustest. Aga seda poolt me vaatame veidi hiljem edasites videoseeriates. Tänud, et viitsisid seda videot vaadata. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.